Sama memotong kartu. Nah ini dia. Kembali di channelan di belakang. Nah, sekarang ini itu tuh. Sekarang lagi dipasang itu tuh. Apa? Bus. Kita udah beli. Ada satu lagi yang kita udah beli. Oke, lihat. Tuh warna hitam. Iya, sudah. Jangan terlalu atas, Bu. Tuh. Pas udah. Ini nih, ada satu paling keren banget ya. Coba lihat. Tuh, keren banget. Tuh. Ini samping. Ini apa nih? Ini juga belakangnya lagi. Ini yang bulutnya pasang di sini, tengah-tengah bagus. Ini ya udah. Bulutnya di sini ya. Kita jangan soalnya juga pakai kerudung ya kan. Iya. Tangan mah boleh kan? Nah, ini nih. Nah, iya roda kan di situ. Jadi bagus. Iya ya. Sini juga ya. Ya udah. Jangan atuh. Ini posisinya miring, ini yang dari mana ini? Ali tuh. Udah aja gini. Udah gini aja. Pernah sesakit. Nah, nih. Tuh. Ih, depannya. Ih. Oh, kebalik. Oh, tutup. Nah, itu dia. Oke. Udah aja. Oh, ini juga tuh. Udah dulu. Dadah.